Góðan daginn, gott fólk og velkomið á Málstofu Hafrannsóknastofnunar. Hún hérna, Ingibjörg, ætlar að kynna fyrir okkur spennandi hérna rannsók sem hún hefur verið að vinna um vistkerfi íslenskra fjarða. Gerðu svo vel, Ingibjörg. Takk fyrir, Klara. Heyrðu, ég ætla sem sagt að tala um eins og hún sagði, vistkerfi íslenskra fjarða og þetta er efni sem ég hef verið að vinna í samvinnu við góða starfsmenn hérna á stofnunni, Bjarka, Guðrúnu og Jónas. Þetta er bara svona létt yfirliti yfir það sem ég ætla að tala um. Ég ætla aðeins að fara með smá inngang fyrir efnið. Ég ætla að kynna fyrir ykkur stofnmælingu rækja og grunnslóðum. Þetta eru þessi gögn sem ég er að nota í þessu erindi. Ég ætla að fara yfir hvaða fisktegundir við erum að finna á þessum svæðum. Ég ætla að taka út nokkra tegundir og skoða breytingar í magni þeirra og í útbreiðslu. Svo ætla ég að fara aðeins í tegunda fjölbreytileika og dreifingu einstaklinganna inn á svæðunum. Svo náttúrulega held ég ekkit heila fyrirlestur aðeins að komast aðeins inn á rækju, þannig ég ætla aðeins að færa mig yfir í breytingar í lífsögu rækju. Þetta er ekki alveg tengt efni en samt skemmtilegt. Og svo smá ályktanir í lokin. En á síðustu áratugum þá hefur verið aukin áhersla verið lögð á rannsóknir á vistkerfum sjávar. Og helstu breytingarna kannski sem við erum að taka eftir, það eru breytingar í magni nytjategunda. En þetta kemur þá fram í breytingum í aflabrögðum og aflamarki. En það er líka fullt af öðrum tegundum sem við vitum bara ekki drosalega mikið um. Vistkerfin þau eru mjög mismunandi og við horfum bara á hvaða tegundir eru á svæðunum. Þá getum við sjá við að við miðbögur eru allt aðra tegundir og allt önnur samfélag heldur við sjáum við Ísland. Og svo líka bara hérna við Ísland. Ef við horfum á svæði fyrir sunnalandi versus það sem er fyrir norðan, að þetta er ekkit sömu samfélagin. Og þessi samfélags, það geta líka breyst, það geta verið breytingar í umhverfinu, það geta verið hitastigsbreytingar. Þetta getur breyst vegna fiskveiða og svo bara ýmis samspil á milli tegundana. Við erum að fá nýjar tegundir inn í kerfin, við erum að fá aukningu og minkun á magni ákveðina tegunda og svo erum við bara að fá útbreiðslu breytingar í ákveðinu tegundum. Okkar verkefni það er svo að kanna hvort það eru einhverjar breytingar, hvaða breytingar eru og hvaða breytingar hafa verið, hvar þær hafa verið og svo af hverju eru þessar breytingar. Það eru ekkit mjög margar íslenskar rannsóknir sem hafa verið að skoða tegunda fjölbreytileika hérna umhverfis Ísland. En ég set þessa hérna, þetta er ein rannsókn sem var gerð fyrir nokkrum árum og hún er að notast við hérna gögn úr haustralli og þarna koma fram breytingar í tegunda fjölbreytileika bæði í tíma og rúmi hérna við Ísland. Grunnsævi og sérstaklega þá firðir og flóar, þetta er afskaplega lítið könnu svæði með tilliti til þessa. Þannig að markmiðið með þessu erindi, það er bara að skoða samfélögin inn á fjörðunum, hvaða tegundir eru þarna og fjöldi tegunda og hvernig eru þar að dreifast. Og svo ég segi það ætla að taka fyrir nokkrar tegundir og skoða magn og útbreiðslu þeirra. Ef einhver hefur séð reykjast á þessa grein, hún kom í sjávarafli núna í desember, þá eru þið bara ágætlega vel inn í þessu sem ég ætla að tala í dag. Það er að segja ef við hafi lesa hana. Stofnmælingar rækju á grunnslóð, þetta er leiðangur sem hefur verið farin frá 1988 og á sömu svæðum var farið 89 og 90, það eru fyrsta árin sem var farið. Það eru sex svæði sem eru könnuð og þetta er leiðangur sem er í september og október og það er farið í Arnarfjörð og Ísafjörðardjúp, Húnaflóa, Skagafjörð, Skjálfanda og Öxarfjörð. Þessi stofnmælingum var skorið niður árið 2004 og stöðvunum var fækkað. En aðal áherslan er á rækju, en samt er farið yfir allan fjörðin og það er allar tegundir eru mældar. Það vantar þó hérna aðeins fyrstu árin, þá var ekki lengdarmæling á hérna, alveg öllu. Og tegundir eins og mjórar, þær voru ekki greindar til tegunda. Þannig að á nokkru myndir sem ég sýni þá byrja serían bara 1995 í staðinn fyrir 88. Það er líka verið að skoða afrán og það hefur verið gert frá aldamótum og það eru fæðigreiningar í þorsk, ýsu og lýsu.
Þetta er bara yfirlit yfir svæðin. Við sjáum fyrstu tvo dálkana, þetta er lengd og breytt fjarðana. Þetta er bara svona til að fá hugmyndu hversu stór svæðin eru. Svo er dálkur sem sýnir fjölda stöðvana fyrir niðurskurð og svo hækkunina í stöðvunum hann eftir. Svo 2004 þá er ekki farið fyrir Norðanland. 2006 er Skjálfand og Öxarfirði sleppt. Þannig að það koma nokkur göt þarna í mælingum. Og þetta er náttúrulega grunnsævi, þannig að við erum að vinna á frekar grunnu vatni og förum mest niður á 230 metra dýpi í Öxarfirði. Og síðasti dálkur sýnir þá bara heildarfjölda togstöðva yfir allt tímabilið. Fjöldi tegunda, þetta er svona ein einfaldasta leiðin til að meta tegunda fjölbreytileika. Það er bara þessi einfalda spurning hvað eru margar tegundir á svæðinu. Og hérna sjáum við þetta fyrir öll þessi svæði. Þá er hérna er þá bara fjöldi tegunda og svo ákveða mörgum stöðum höfum við fengið þennan tiltekna fjölda af tegundum. Og við sjáum að þetta er ekkit mjög margar tegundir sem við erum að vinna með þarna. Þetta eru iðulega cirka 10-11 eða færri tegundir á hverri stöð. Ísafjörðardjúpi og Húnaflóa, þar höfum við fengið 17 tegundir og það er bara það mesta sem við höfum fengið í þessum leiðangrum. Þetta kemur kannski ekki mikið óvart, yfirleitt eru færri tegundir á grunnu vatni og þeim fjölga svo eftir því sem við förum dýpra, að minnst okkar niður að einhverju ákveðnu marki. Þetta eru tegundirna sem finnast þarna. Fyrsta bóksinu, það eru tegundir sem við erum að fá allstaðar og erum bara að fá nokkuð oft. Þetta eru 22 tegundir sem hérna ræðir. Í miðjunni þar eru tegundir sem við erum að fá á sumum svæðum sem hafa bara ekki fundist á ákveðnum svæðum. Og svo síðast kemur listi yfir tegundir sem við erum að fá bara svona öðru hvoru sem myndi þá flokkast bara á þessum svæðum sem sjaldgæfar tegundir. Ef við förum aðeins yfir í magn og útbreiðslu, byrjum á rækjunni. Þá er þetta hérna vísitalan bara frá byrjun mælinga og til 2016 og sjáum hérna í Húnaflóanum fyrir aldamótin þá lækkar vísitala mjög hratt, sama gerist í Öxarfirði og í Skagarfirði og á þessum þremur svæðum þá hefur lítil breyting orðið í vísitölu rækju síðustu 15 árin. Einnig hefur vísitala lækkað í Arnarfirði, Ísafjörðardjúpi og Skjálfanda en ekki að sama magni kannski og á hinum svæðunum. Ef við berum saman útbreiðsluna 1990 og 2015 og sjáum við bara þarna fyrir norðan þá er bara nánast ekki neitt eins og í Húnaflóa og Skagafirði. En þó er það nú þannig að við fáum hérna rækjuna innarlega í Húnaflóa 1990 en ef við erum að fá rækju núna þá er hún á þessu svæði hérna. Þannig að það er breyting í útbreiðslunni þar. Einnig bæði í Arnarfirði og við verðum að fyrirgefa að það hafa eitthvað hlýðrast til hérna punktarnir, auðvitað er engin rækja hérna upp á landi, hún er hérna inn í firðinum. Að bæði í djúpinu og í Arnarfirði þá rækjan sem var hérna fyrir utan, það er miklu minna, hún hefur þjappað sig lengra inn. Samaskapið þá hefur Jökulfjörðunum rækjan sem var hérna áður, hér er engin rækja lengur. Við förum í þorskfiskana, þá er þetta þorskur og ýsa. Rauðu súlurnar eru þorskurinn og svart er ísan. Ef við byrjum bara á ísunni þá er þetta mjög svipað það sem er að gerast á öllum þessum svæðum. Það er nánast engin ísa hérna fyrir aldamótin. Svo eykst hérna tiltölulega hratt og þetta nær hámarki á öllum svæðum svona í kringum 2003-2005. Það er svo aftur lækkandi. En svo er allstaðar að 2015 og 2016 erum við aftur að sjá aukningu frá árunum á undan. Þorskurinn er aðeins öðrisi. Við erum að sjá hérna einhverja aukningu. Hérna, kringum 2000 kemur toppur og svo aftur hefur verið að aukast magnið á svona síðustu 35 árum. Það er ekki alveg almennt inn á öllum fjörðunum en svona í grófum dráttum.
útbreiðsla þorsksins. Við erum að fá þorsk miklu innar heldur en við vorum að fá hérna áður. Hann er einhvern veginn komin hérna inn á útbreiðslusvæði rækjunar hérna þar sem hún var áður og sama á við hérna inn á fjörðunum að hann nær miklu lengra dýpra inn í firðina heldur en hann gerði. Að sama má sjá í ísunni, mikið magnin af ísu þar sem áður var rækja og við erum komin með ísu miklu lengra inn í firðina heldur en 1995. Þetta eru 6 tegundir af flatfiskum sem við fáum mjög reglulega og hérna bláu súlurnar sem er þá skrápflúran, hún er lang algengust inn á öllum svæðunum og í rauninni nánast eini flatfiskurinn sem við erum að fá fyrir norðan frá Skagafirði að Öxarfirði og það er svona meiri fjölbreytileik í hvaða tegundir flatfiskategundir eru fyrir vestan og í Húnaflóa. Og hérna erum við að sjá eiginlega á öllum svæðunum að það er mikil minkun í magni á flatfiski svona og upp úr aldamótum og hefur haldist Ísafjarðardjúpi og hérna fyrir norðan hefur haldist lágt alveg síðan. Húnaflói sker sig svolítið úr hérna, það er miklu minni minkun í rauninni og eiginlega ekki í flatfisk á því svæði. Útbreiðslan hér hefur í rauninni ekki breyst mikið. Það er flatfiskur nánast í hverju einasta togi sem við tökum og eiginlega er þetta bara minkun í magni sem við erum að sjá hérna á þessum myndum. Þetta er í rauninni öfgafylsta dæmið. Þetta eru skemmtilega tegundir. Hérna erum við með flekkjamjóna, litla mjóra og stóra mjóna. Og þetta eru þessar þrjár tegundir, við erum ekki með fleiri tegundir af þessum hópum. Flekkjamjónin sem eru rauðasúlnar, þetta er langa algengasti af þessum þremur tegundum. En hérna, sama og með rækjuna og flatfiskinn, þá minkaði magn þeirra mjög mikið um aldamótin. Í Öxarfirði til dæmis þá höfum við ekki séð stóra mjóna frá því 2010 og litla mjóra höfum við ekki fengið þar síðan 2003. Þetta eru tegundir sem við erum bara ekki að fá í mælingunni lengur. Útbreiðslan sýnir náttúrulega bara ekki neitt hérna fyrir norðan en það er svolítið gaman að hérna, útbreiðslan hérna fyrir vestan að þetta er svolítið mjög svipað og það sem vorum að sjá í rækinni og við tökum líka alveg eftir þessu í leiðangrinum að ef við fáum mikið að rækju þá erum við vanalega líka að fá flekkjamjónan með. Þetta er svona helstu svæðin sem við erum að fá hann með en það er þetta bara svona pínlítið kvikindi og hérna þessar tvær útbreiðslur eru að skarast vel. Ef við förum það aðeins út í tegunda fjölbreytileikan og hér er index sem heitir Pilos Evenness Index og í stuttu og einföldu máli er hann í raunin að lýsa því hversu vel dreifðar einstaklingarnir eru á milli tegunda og þetta er reiknað fyrir hverja stöð. Ég setti formúlurnar hérna inn það sem er hérna fyrir ofan, þetta er þetta og þetta er Shannon indexin sem er bara tegundafjölbreytileiki og þetta er logarithmin af fjölda tegunda. Þetta er index sem liggur á milli 0 og 1 og ef við erum nálægt einum þá er fjöldi einstaklinga hverra tegundir svipaðir. Það er að segja við getum haft 1000 þorska og 1000 rækjur, sami einstaklingsfjöldi. Hins vegar ef við erum nálægt 0 þá er hérna fjöldin á einni tegund mikið hærri en annar. Við getum verið með 1 milljón rækjur og 2 þorska og þá erum við mjög nálægt núlinu. Þessi mynd, hann er kannski svolítið erfitt að rýna hana, hún sýnir sem sagt þennan index reiknaði fyrir hverja stöð og hvert ár og hvert svæði. Og hann er reiknaður með rækjunni. Og rækjuna skráum við sem kíló, umreiknum við það bara yfir í fjölda og þegar það var gert þá komum við ljós að hérna, mest einstaklingsfjöldi sem við vorum með í stæðsta tóginu okkur voru 2 milljónir einstaklinga. Og þetta hefur svolítið áhrif á þennan index og við sjáum það bara strax hérna, eins og í Skagafirði að hann er bara nánast 0 og rækjan er það bara að keyra þetta hérna niður og leið og hún hverfir á svæðinu þá hoppar hann upp.
En dreifingin er samt ekkert einn, það er eitthvað annað sem er að hafa áhrif, það er náttúrulega mismunandi fjöldi einstaklinga af tegundunum. En þetta er svona sem við sjáum allstar. Í fyrri hlutan á tímabilin erum við með miklu lærri index heldur en seinni hlutan. Svo kippum við bara rækin út úr þessu til að sjá hvað gerist þá. Og þá er í rauninni, getum við séð hvernig ísan er að keyra þetta. Við erum með lítið af ísu eða minna af ísu og þá erum við að hærra, svo kemur ísan inn á svæðið og þá lækkar þetta og svo þegar magnið á henni minkar, þá hækkar hann aftur. Og við sjáum þetta hérna í djúpinu líka. Við erum með minna af ísu og meira. Þessu hendur við svo inn í svona spesial líkan til að geta séð þetta hvernig dreifingin er inn á svæðunum. Og hérna er að því dekkri litur sem er því nær eru við núllinu og einsleitari dreifing tegunda. Og þetta er þá í Arnarfirði og við sjáum bara, hérna, þetta er náttúrulega mjög dökkt og mjög keyrt af rækinu, við erum með rækinu inn í þessu, að hérna, það er mjög einsleitt hvernig það er hérna inn í firðinum og svo verður svona meiri breytileiki eftir þessum við förum út. Og svo sjáum við bara hvernig þetta breytist í tíma eftir í rauninni hvernig rækjumagni sveiflast. Sama í Ísafjarðardjúpi, mjög einsleitt í hérna fyrir árið 2000, fyrsta myndin er sem sagt fyrir 2000, svo 2005 og svo eftir 2005 og við sjáum bara hvað áhrif rækjan er að hafa á í rauninni hérna í dreifingu einstaklingana milli tegundana á þessu svæði. Við fyrir aðeins í afránið. Þetta er fæða þorsks. Þetta er bara sem hlutfalla fæðu, þetta er ekki heildar afrán, þetta er bara þyngdin af fæðinu. Hlutfall ákveðna hópa af heildarþyngd fæðunar. Og ljósbláu liturinn, það eru sem sagt alls konar fiskitegundir. Og þetta fjólubláa, það eru rækja. Og þetta eru langalgengustu fæðutegundir þorsks á þessum svæðum, á þessum tíma. Ísan er svo aðeins öðruvísi. Við erum með bæði Arnarfirði og Ísafjarðardjúpi, þar erum við aftur með fjólubláa litin sem eru þá rækjan og við erum með fisk. Þannig að það er töluverður hluti að fæði ísu á þessum tveimur svæðum, að minnsta kosti er fiskur og rækja. En svo erum við með þetta græna sem eru uppistormarnir sem eru náttúrulega langa algengasta fæðan. Og þetta dökkbláa sem er annað og inn í því eru samlokur og slöngustjörnur sem við finnum oft í ísumögum. En bæði, náttúrulega þorskurinn og ísan, eru mikið að geta rækju og fiska og mjög líklegt að af því að þeim fjölgaði svona að þau sé að hafa áhrif á hinar tegundinar, mjórana, mjónana, flatfiskana og rækjana. Og þá var það hérna eitthvað allt annað. Eins og við vitum, þá skiptir rækjum kyn, hún klekst út sem kalldýr og hérna eftir nokkur fá ár þá breytir hún og verður kvendýr. Og svarta línan hérna fyrir neðan, það er við hvað lengd hún er að skipta kyn. Og í Arnarfirði og Ísafjarðardjúpi er nú kannski ekki miklar breytingar. En við sjáum hérna í Húnaflóa til dæmis, ég setti inn svona brotalínu og það er á þessum tíma sem að vísitalan er að lækka mjög mikið og þá sjáum við á sama tíma þá lækkar, hún skiptir miklu fyrir kyn og gerir þá öllum þessum svæðum hérna fyrir norðan. Rauðalínan, hún sýnir svo stærðina á stæðstu rækinni á svæðinu á hverjum tíma. Og þarna fyrir norðan, þar sem kynskiptalengdin lækkaði mikið, þá er þetta líka að lækka töluvert hérna á mjög stuttum tíma. Og áberandi líka í Arnarfirðinum hvað þetta hefur verið að lækka stöðugt alveg í gegnum allt tímabilið. Hluta af skýringunni af hverju þetta er að gerast, það er ef við skoðum lengdadreifingu. Og ég set nú bara upp hérna þrjú svæði og þrjú ár. Það getur verið frekar erfitt að rýna í svona lengdadreifingar á rækju. En með góðum vilja, þá getur vel við séð hérna þrjá árganga í kalldýrum, svartir sem sagt kalldýr og rautur og kvendýr.
og gegnum öll árin hérna er svona, já, hægt að sjá nokkurn veginn þrjá árganga. Þannig að það er ekkert að breytast í Arnarfirðinum og það var heldur ekki þar sem vorum að sjá breytingarnar í kynskiptalengdinni. Svo ef við förum í Húnaflóan, þá erum við með hérna tvo árganga og svo þegar vísitalan hefur pompað niður, þá erum við bara með einn árgang. Þannig að í rauninni, það sem Rækjan gerir, hún skiptir heilu ári fyrr kyn. Og þetta er hún líka að gera á öðrum svæðum, hann að fyrir norðan. En það er ýmislegt sem er að hafa áhrif á þetta. Einsásrækjan, hún er að vaxa hraðar en hún gerði. Vísitalan pompaði niður, hitastíð hefur hækkað. Þannig að þetta er einhvers konar flóki samspil þarna á milli alls þessa sem er að hafa áhrif á þetta. Það er greinilegt að það hafi verið töluverða breytingar á vistkerfi íslenskra fjarða á þessu tímabili sem ég var að skoða. Og það hefur orðið viðsnúningur í vistkerfinu. Við vorum með rækju, flatfiska, mjóra og mjónar, en þessar tegundir eru á undanhaldi og á sama tíma þá er þorsk og ýsu að fjölga. Þetta er ekkit einstæmi að sjá svona viðsnúning og sérstaklega ekki hvað varðar hryggleysingjana. Við erum með rækju og hérna krabba versus þorsk og hérna á ýmsum svæðum þar sem það er bara mikið af öðru hvoru og þegar minkar magnið á þorskinu þá fara hryggleysingjarnir upp. Ég hef ekki séð þetta með ísuna en þannig að magnið á ísunu varð gífurlegt hér inn á og mikla breytingar í því magni, þannig að þetta er fyrsta sinn sem ég sé þessa tengingu. En það er líklegt að þessar breytingar séu vegna þess að það er aukið afrán, en það eru auðvitað aðrir þáttir sem spila þarna inn í, getur verið breytingar í umhverfinu og hitastíinu eða veiðunum eða einhvers konar samspil. Þetta eru vistkerfi, þessi vistkerfi eru tegundarýr vistkerfi og hérna, þau eru viðkvæmari fyrir breytingum. Hver tegund í rauninni skiptir miklu máli í svona tegundarýrum vistkerfum, heldur en ef þú ert með margar tegundir og flóknari svæði. Þannig að það er nauðsynlegt að fylgjast með þessu og reyna að skilja hvað er að gerast. Bara í lokin langaði með að sýna nokkra myndir úr leiðangrinum. Hérna efst uppi það er svona mjög þægilegu rækju afli sem rennur bara niður. Lítið að tína úr þessu, þetta er mjög hreint rækja. Við getum líka verið að fá mjög hreinan þorsk og ísveafla. Og í þessu tilviki þá réttnaðu við þessu upp áður en allt skemmtist. Og svo á síðustu myndinni þá erum við með mjög blandaðan afla og þarna er fólk mjög samvisku samt að tína úr allar aukategundir. Takk fyrir. Við þakkum Ingibjörgu kærlega fyrir að áhuga verða fyrirlestur og það hafa eflaust vaknað ýmsa spurningar. Má ég biðja líka fólk sem hérna spyr að kynna sig hérna í... Björn Björnsson á Hafrannsóknastofnun. Hefur einhverja skýringu á því af hverju að hérna rækjan skipti fyrir kyn hérna í eins og í Húnaflóa og fleiri stöðum hérna fyrir norðan? Þarna fyrir norðan þar er hún að vaxa hraðar, hún er ekki að gera það í Arnarfirðinu, það er svona meira svipaður vöxturinn. En mér er líklegt að hafa eitthvað með hitastíð að gera og vaxa hraðan. Getur verið þetta séu viðbrögð við því að stofnin er í svo miklu lágmarki, að þess að bregðast við þess að reyna að fjölga sér? Já, það var næsta því að ég segja. Já, hérna, eins og í Húnaflóanum þá er vísitalan, hún er 2% af því sem hún var fyrir. Þannig þetta er rosaleg minkun í stofnstærð og auðvitað verður hún að framleiða kvendýr til þess að koma einhver egg og verða einhver nýlegan. Þannig að þetta er í rauninni að fyrsta sem hún gerir það er að skipta fyrir kyn. Ok, takk. Andreas Makanda á Hafró. Hefur einhvern hugmynd af hverju er þessi fjölgun á þorsk og ýsustofn? Ekkert sérstaklega að séu vera að pæla neitt mikið í. Þetta er náttúrulega bara hérna, var ekki gerð átak í þegar að reyna að koma þessum þorskstofni upp. Það er náttúrulega bara á kostnaðarækjunar. Hmm.
má ég spyrra eitthvað spurningar? Ég var að velta fyrir mér þarna special hérna módel sem þú nota, eða sýndi myndirnar. Mm-hmm. Var það rækja inni já, þar? Já, rækja verið inni í því. Í því? Já. En þú sýndi myndir þar sem þú hafði tekið hana út og þá var breytileiki náttúrulega allt annar. Já, hann verður náttúrulega allt annars. Já. Það sést bara greinilega á þessum tveim myndum hvað það breytist. En hinna myndirna sem þú ert búin að setja inn í þetta módel, þetta er með rækjun. Já, þetta er allt, þessar tvær eru með rækjun. Já. Þetta er rauninni svolítið líka til að sýna hérna, áhrifin af hvernig þorskurinn þjættir hana inn í firðina. Já. Það er hann. Andreas, aftur. Bara í viðbót, þessa eru svona stóra breytingar, en veistu hvort heildarframleiðslan hefur breytist eða er praktisk heildarframleiðslan óbreytt, heldur bara svona skipt á milli rækju og fiskstofnin? Er það talað svona heildarlífmassan í fjörðunum? Já, já, ég hef ekki skoðað það. Ég get ekki svarað því meir. Það var áhugavert. Já, Jón Ólafsson heiti ég og vinn á Hafrannsóknastofnun. Fyrir hérna mig sem ferskvatnslíffræðing hafa þetta mjög áhugavert, þakkaði fyrir Ingibjörg. En það er ein spurning kannski sem að, svona, við langast að varpa fram og það er, þú ert að sýna gögn frá því 1995. Þú ert með seríu hina þessu stofna. Það eru líka umhverfisparametrar eða umhverfisbreytu sem þú ert með. En þú hefur ekkert, þú er komið tilgátur, það gæti verið þetta, það gæti verið hitt. Er eitthvað því til fyrirstöðu að prófa þessa tilgátur? Ekki neitt. Þannig að það er bara næsta skref eða hvað? Já, já, þetta er í vinslu allt þetta. Ok, flott. Já, þannig að við erum með náttúrulega hitastig, bæði botnhitastig. Ok, þá bara hlakkaði til næsta fyrirlesturs. Hérna, annað kannski, það er tengt hérna afrennsli af landi. Og sagt, framburður, eins og til dæmis í hérna Öxarfirði, Skjálfanda og við þurfum að sjá til dæmis í Mývatni, það sem að síðustu ár hafa verið gífurlega miklu blómar af hérna blágrænbakteríum. Og þetta er niturbindandi lífverur og megni að þessu endar út í sjó. Heldur að þetta næringarefna framboð og kannski að beina þessu til Sólvegar kannski frekar en hérna þetta aukna þessi púlsar í næringu hafa eitthvað að segja fyrir ja, rækju eða fyrir hérna lífverur hérna úti á grunnsævi. Já, ég er Sólveig. Sólveig, Jóhavró. Ég held að hérna næringar efna framboð með fesku vatni hafi engin áhrif á hérna vistkerfi strandsjávarins. Allavega ekki. Hérna, það er í rauninni svo lítið af köfnunarefni sem kemur með ferskavatninu og það hefur engin áhrif á heildarbudgetið af köfnunarefni í Strandsjó. Það hefur verið mætt. Já, já. Hefum ekki að segja bara þetta gott þá í bíli, það kannar kella fyrir, já, fyrirgefðu. Það er bara svona ekki, hellu spurningar, sko. Ég er nefnilega ekki líffræðingur, Pálliti á Háró, bara af því að þú ert svo hrifin að rækju, getur ekki staðfest það bara að sko, þróun rækjunar, hún er komin lengst, sko, miðað við okkur til dæmis, við erum að fæðast kallar og konur og erum það sem eftir er, en rækjan er komin aðeins skrefi lengra, kallinn fæðist breytist í konu og er þetta ekki framtíðin? Það getur kannski sagt já núna, þegar maður er orðin gamall og kona. Legg ekki á þau að svara þessu yeah. kannski, en það er ein spurning að vera í yeah. lagi, ég veit bók. Já, ég heiti Jón Kristjánsson, ég er nú hættur að vinna reyndar.
hef nú unni hér og í það. Ég var að skoða einmitt kynþróskastærð eða kynskiptistærð rækju nýr á flæmska hatti á árunum 1995 til rúmlega 2000. Og ég kallaði kynskiptistærðina ekvivalent við kynþróskastærð hjá fiski. Og ég fann þá út að þetta var vaxtartengt. Því hægari sem vöxturinn var, því fyrir skiptu þær hérna kyn. Og ég skrifaði þetta grein, ég skal senda hérna og þetta var á mjög stuttum tíma, ég held að umhverfis parametrar hafi breyst mjög lítið á tímabilinu. Ég fylgdi rækjun og sá hvernig hún klofnaði, þeir sem voru tilbúinni hvernig þeir klofnuði í þess að þeir hraðvöxtnustu úr hópnum sem voru intermediate, þeir urðu kellingar. Fyrr heldur þeir hægvöxtu. Og þetta er svipað eins og maður sér í vötnum, seglumsvötnum, að þar er kynþróskastærðin tengd vaxtarhraða. Þar sem að fiskur vex hægt, þar verður hann kynþróska fyrr, hreinlega vegna þess að hann hefur ekki fóður í því að stækka yfir meira. Bara aðeins að benda þér á þetta, ég skal senda þér þetta hennar pappír. Já, takk. En þá segir við þetta gott. Og hérna, þakka öllum kærlega fyrir komuna á málstofu og Ingibjörgu.